Man ti bɔŋɔ balibu zooya. Man ti bɔŋɔ balibu zooya. Hakim doro maa ni be ka dama ŋun ni vi maa baɣakuli maa gbaala nyini ni nyini yɛn ŋub o hal bɛ yi zaŋdi katapila nyini dahi la zaŋ pahi a gba a ni tooi ŋub so. Yaha ni. A yi ti wum ma n-ti bɔŋɔ, di ʒila yɛla ayi, di lan daa malila yaa ti lahi ka, bee o daa ka yaa ti nya. Yɛla ayi ŋɔ zaa nyɛla dahima ti sala. Sali kam bi kɔŋ dimli dunia yili, lee suhimi ka a din yi katiŋa. Dimli din mira din ŋmanila chinchini ni shia, di dimdimi ka pɔbisira. Ti mi ka doro nyɛ dahima yiri Naawuni sani. Tɔ amaa nachimbila ŋɔ ŋun doro ŋɔ daa golila yɛla ata, Naawuni, o ma bia, ni o ba paɣa. N yi daŋ kul yɛra ni a wuhi ma ninvuɣ so ŋun lab o doro maa n-yil o dundɔŋ ŋɔ ni, a ni tooi wuhi ma. Hal ni yɛra ŋɔ gba, wula ŋun pun nyɔɣa. O yi be di ni, yi nya, di mi nyɛ ŋmani pa, yi lan nya. Naawuni zuɣu afa shɛhiru, ka a di sariti ma kam ni di yɛn niŋ, ka Naawuni fiig o gbini. Ka ti sokam di nyu. Ninsal bɔrinima ka a baŋdi ba. Ka a ni daŋ yɛli ni a ni baŋ lala niriba maa, Naawuni n-nyɛ a. Yɛli ma afa shɛhiru, o yɛtɔɣ shɛŋa o ni yɛli maa zaa di bi niŋ yɛlimaŋli, dinzuɣu ti yɛn tuhi o la buɣili ni. Man ti bɔŋɔ, one and two. Anduniya ŋɔ daadam kam sumi Naawuni. O buwa ka chɛ a dindana. A dindani yi saɣisi saɣisi n-ti gbaag a. M mabia a nyɛ yɛlli ya. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Mary sitɔɣu be Banvim palli maa zuɣu. M ba dansi ni Alhaji Anogo Sale Zomma jiŋli la, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Man ti bɔŋɔ, 1 and 2. Daliri n-chɛ ka Naawuni nam nɔhi ayi maa dahimbu yi ti paai yini, a ni zaŋ dini la bamda, ka bo nti su ka no kurigi yɛli ni o nimbihi bi paani kpaambihi. A mi din nyɛ ŋuni m-bi nya bi gala la zuɣu bee? Wuni zaligu ku taɣi zaa. Di zuɣu Naawuni yi bi ku shɛli, tiŋgbani ku deei. Nyuli n-daa ti chɛ ka paɣa di o yidan nyɛvili, ka ŋmaligi niŋ kpa o nyintaa bee la ni o wurim ka di buni. Ka pa ni yi bihi yi kuli bi zɔri dabiɛm zuɣu ni ku ʒiya ŋɔ, ka n yidan kana ti bɔh a ni a ti pa n zuɣu ka dabiɛm bi mal a. Man bi suhiri ya mi yaa, m bi suhiri ya bihi maa, to fiɛɣu ni yi saɣisi yi chaŋ a puu maa ni. Ni yɛri maa, yi yi niŋ fɔmɔɣili, Naawuni zuɣu ka bia napɔŋ yi lan niŋ puu maa ni, n tuonim ka. Wa! Paɣa naa, tubu a ti tum ma shɛm maa, a bi mi a zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛla bee? M bi ŋmɛri buyi. Ŋun chɛ ka o mali kpiɔŋ nimaani ya ŋɔ daadali wata nti kum m ba ye, di mi tooni mini mini di nyaaŋa zaasa faabahi kani. Ŋmampa 1 and 2. Luɣ shɛli ha, paɣa gba daa ti faari wundaba bahira ni ka o chomdiba daa yi polo n-ŋub naanzuu ka yɛl li sheeri woligu ti o. N-ŋɔ zaa be sinii ŋɔ ni, Ŋmampa 1 and 2. M bua ka a zaŋ a zaŋ ma kana ti ti a ya paɣa ni o ŋub ma bee ka lala? To a ya paɣa ma o chihiri ma ŋubbu. Nyini so yɛn nya. Tiŋgbana ni bɔha zaasa di shɛhira M bi mi ni tum taali shɛli dunia n Duuma M ma ye biɛhigu nyaŋ ma yi sɔŋ mi ma. Di yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni, sinii maa n-nyɛ ŋmampa 1 and 2. To, lahiri ni bola ŋɔ maa ka yɛla a yi ni ata zuɣu ka n bola ŋɔ. A biɛhigu toon tibo zuɣu zaŋ kana ti dundɔŋ ŋɔ ni. Ti yili ŋɔ maa yɛl kurili n-gbubi ti ka ti beni ŋɔ maa. Ya yɛl kurili dini n-gbubi ti ka ti beni ŋɔ maa. Di zuɣu ni bɔri ni n yɛla shɛm, gbubi a maŋ viɛnyɛla. Gbubi a maŋ viɛnyɛla. A yi bi gbubi a maŋ viɛnyɛla, din pa maŋ m-bɔŋɔ ni zaŋ a ti do so ka a pa niŋ fa waɣili n-yi nti zaŋ a maŋ ti do so, a ku lan kpɛna yili ŋɔ. Ni yɛli a ku lan kpɛna, a bee lan mali nyɛvili baŋ ti a ti n paai na yili ŋɔ. Ti yɛli kurili maa ni je binshɛɣu m-bala. Ti mi zaasa ŋɔ maa yiɣisimi na m-paai li. Di mi ni kana ti niŋ a ko n-nyɛ m bia, a ma kani, a ka tizɔro, a ka biɛli. Di zuɣu gbubi a maŋ viɛnyɛliŋga biɛɣu ni ka sa niŋ wula ka sa nyɛ sɔhi biɛɣu kpɛma. Domin shi ni ku yɛri ŋɔ maa ka n saha ti paara lala yɛl kurili ŋɔ maa nyini ka yɛn zaŋ li ti. Ni zaŋ a ti do so la, a yi ti dɔɣi bidibiga ka a zaŋ li ti o. Ka o gba maani li ka maani ti kamani ti ni maani ti yabidɔnim maa shɛm ka maandi li shɛm maa. A ni daa niŋ a zuɣu ŋɔ maa shɛm maa, lala zab chimdi ŋɔ maa yaɣiri yina. Dagbani zabiri tu ni di beni ŋɔ maa, to chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu. M pa ti lan nyɛla a zuɣu ni, to di ni ti doli di nyaaŋa. Nyin chɛla a ba daalahichi. A wumya? Ni mali shɛli tir a bahi. Ami. Ay, wula abu nyama. Oh, ne asambla. Amaraba. Antire. Alamfe. Tun sabba shamma kan kana. Oh, na ta an yaram. Okay. Ma. Ma. Na. Ma bi ku doli maa n ʒiɛla gom ni ti ku kpɛna. Din ti kuli yɛri ma maa nyɛla saha shɛli o zuɣu maa ka o lee yɛri ma ni a ni a yi tuma polo ni a ni doli ma ka n kuli doli ka gom maa ti yɛn zaŋ ma n-kpɛri ma maa ti gbihi ya maa Din to a ku tooi kpam gba. A kpɛbu maa na niŋ ma nyaɣisim pam. A mi ni a kpɛbu maa na niŋ ma nyaɣisim maa, fomnim ʒiɛmani. A ku yɛn ʒimi ka fom maa ti ku kparr ka o guui a bi mi o ma ŋun beni. A nya o ka a ti niŋ suhukpeeni n-tooi kpɛna maa. Marisa di wuhiya ni a yila yili suŋ ni wumsibu be a yiŋ dundɔŋ maa ni. Di yi kuli nyɛ a nimmohi m-bala, to Naawuni gba kuli beni. Naawuni mi o yɛn deei o ni yɛn zali li shɛm. Di ka taali, di ka taali, di ka taali. To lahiri ma yuŋ lan sa bi sɔɣa ka sa yɛla yɛtɔɣa pam din beni. To di zuɣu di ti niŋ fa waɣili ka tam di zaɣ yindi bee ka birigi di shɛli a ti pa niŋ fa waɣili m-birigi di shɛli a zuɣu biɛɣu yi. Kpɛ maa nua. Kpɛma lahi. Ka ŋmaligi shɛm maa din niŋ ma muɣisigu ka n doli di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli n muɣisi n na ʒi n-nya a lala ka ti nya a lala maa ka di muɣisi ma ka. Yɛltɔɣa shɛli n muɣisi n bɔri ni n deei n yɛla yaa Dagbaŋ mi yɛn ni zonzo n ti lahi zaŋ yiɣi ma wahala bɛ dini ka n ti zaŋ yiɣi saha ku lahi nyɛ wumsi. Din ku nyɛ shɛm yaa yɛlli yi kanna n tuhira soli ka a mi ni a yɛlli n bala man lahi ka bukaata ni a ʒiini so ti kana n ti yɛla ni a yɛlli n bala to yɛltɔɣa ka di yɛra. Domin din chɛ ka n yɛri maa, ti ya ŋɔ dindali maa Zagbahi naa ni ti jɛm maa. To bɛ mi ni Zagbahi naa maa di malila bukaata ni bɛ ti naa maa paɣa. Abaya bibata. To din ʒiya ni bɛ ti naa maa paɣa maa, na so ŋun daa kanna Garibaya nim daa ti o bɛ dundoli maa daa ti o paɣa. To din kana ti gbaai ŋun kani ŋɔ, ti dundoli maa kani kana ti paai. To yɛtɔɣa ka m mali biɛri ginda maa, din kana ti kpa ti dundoli ŋɔ maa, mani n-nyɛ ŋun yɛn ti o paɣa. Eh, Naawuni mini ŋuna, Naawuni bi dihi ma fi. Din ka yɛn gbaagi shaawara. Domin nir yi kala bini ka gili li n-niŋdi nambɔɣu. Ti yaannim maa ni ti shɛm ka ti paai ti ka ti bahi ya nti ŋɔ maa, ti yaannim maa yiko puuni di bi nyaŋ ti, domin mali bipuɣiŋga n-yɛrila bintu, to di zuɣu bɛ yɛn malila bintu shee ka di bahi dabisili naa maa yili maa kpɛbu dali ka ti zaŋ o kuɣisi. Kamba, n tuhi shuli ka o yira. Ka bi sa kuli di zuɣu ba. N ba yɛli ba. Ka saka. O bɛ ti ku kulo. Nyama, a nyɛ di o daa pun dila yɛlivuhi, o ni daa diri yɛlivuhi yaa nyama, o ni daa gabi niriba shɛm ka biɛla. Di ŋɔ din gabi gabi niriba ŋɔ ka bɛ ti yɛli zaŋ zuli ti o ka a yɛn naan zaŋ ti zo paɣa ti ti o ka o kuli neei. Man ku deei li. Man ni ʒi o maŋ ka yɛtɔɣ shɛli di puuni, man ku tooi yɛli yɛtɔɣ shɛli din ni Nyama, ka ni o ku yɛli o yɛlimi maa. bɛ biɛla ka niriba narim do. Nyama, hal so daa mi ku mi o yili n-ku me ka bɛ naai li ka o chaŋ ti deei polo maa n-kɔhi li ti so. O ko n-ʒimi ti nya bɛ ni mɛri li ka di nyɛ heeheehe ka di nyɛ o kɔbili ni. Ka ku yɛli, Naawuni ni bɔhi, Naawuni ni bɔhi. Ka Bintu chaŋ ti kuŋa ka Naawuni maa bɔhi maa ti tabili. N paɣa lari alaafee ka ti daŋ yi bi bɛ kpɛha zuɣu maa na di kabina ni ti ti paagi a yaa ka a zaŋ ti paai bin kurili din tahi ti na la. Yɛba a ku kahigiri mi baari shɛli din gbaai ti ti ŋɔ maa dini m-mali ti dabiɛm ti ka ŋɔ maa. Domi o pun nyɛ nabi yɔŋ be bɔba zuɣu ha ka ti wum li o yɛla ka o yɛn ti gbubi ti. Dini mali ti nyɔmuɣi mali ti gɔgaligu. Ti yi mali biligibu ka ti miligi bahi ka chɛ. Ni yi kpamba ti ni bɔrila. Yɛl shɛŋa ka di ti di Ti nyɛla ŋun yɛn gbubi tiŋ ŋɔ maa, ma yihi nimmohi. Ti ni na yili kpamba din bali shee ka ti ni ŋmaara. Ti yɛn mali baɣali. Din saha yi niriba bi taɣi ti yaannim maa. Gbaari shɛli din gbaai ŋɔ ka ti nini bi tiɣi ka di To, m ba ku ŋma ʒiri. N yab ku ŋma ʒiri. N wumdi yɛltɔɣa shɛŋa bɔba zuɣu maa ka ti nyɛla ŋun be. Ni ka na di na yi kpɛm ŋun bɔra din bali ka o ŋmaai din ti kpɛm maa ka din bahiri lim. To, daboli ŋɔ a kom m-bɔŋɔ. N yaba yi nyɛla ya ŋɔ naa maa yi zaɣis o ya ŋɔ ni lɛbi pili yi ni daa mi o shɛm maa Lala n-nyɛ o. To amaa lala nambu maa dini n-daa viindi o gilindi maa. To di zuɣu din beni m-bala n-yaba. Bɔbu tuuli. Bagushi. N-ti yuuni n ya paɣa ka o mi yuuni o binkura. Di dɛde ka a yɛli maa. Ma ban di pun be zimsim ni ban mi din sɔɣi ni din be polo. Ni din be polo ni. M paɣa lahiri. Din suhi suhi. Wai! Bintu. Dabisa maa pumpɔɣili. Bintu m be ka suhudo. Bintu ni alizumma dali, alizumma ŋɔ n kuli tuɣi ti niŋ ni a mini o n-yɛn kuli ka bɛ yɛn kuli puli ka a naan kuli. Bintu, yɛla yɛla maa n-nyɛ li. Ma, di chɛya ka dabiɛm mali ya. N ku mi ni ŋun be alaasambili zuɣu ka dabiɛm mali a maa. N ka wula ka n yɛn niŋ? Dabiɛm mali ma maa. Di chɛ ka dabiɛm mali a. Ka ti yɛn n zanimi ti n bɔri ba shɛm, a lambi ni tooi zaŋ a ti doo ka a zaɣisi. N ku tooi zaɣisi. A ti ma suhudoo, a ni kul yɛli shɛm ŋɔ n nyɛla suhudoo m biɛhigu puuni. Bɛ mi daa pun wuhi binshɛŋa din yɛn da n-zaŋ kuli sa maa. Di zuɣu ŋuma naan be suŋ sa nyɛ dahinshɛli kpe n-sa n-gahim gahim li yila. Dama bɛ naan min o yɛn kuli ni di bi tu ni bɛ kuli ka bɛ naan kuli sa na naan min o zaa n-kpɛri. To di zuɣu naan zaŋ ti nyɛvuya kpahi yaɣi zuɣu naan be suŋ n-sa n-kpe nti gahim gahim bimbɔra maa ni. M paɣiya, m paɣiya. Maa mi niŋ ka kuɣu lan Alaamba mala tiri ma ka a zaŋ paɣa n-ti doo ma nyin su o yɛlli kam ti kahi ka a kuli ti ni bo kuriga nim maa pahi ka ti ma suhudoo pam m-paɣiya. Yɛm paɣa lahiri ni daa yɛli shɛm maa ka lala maa yira na di di bi so. Yaanim dahi barika di mi niŋ ma. To sankara zuŋɔ bin bɛ shɛm maa di zuɣu kam gba di kuli kpɛna maa gba. Di ti ti gbahi saawara dama ti niŋ ku deei nyɛ yiŋɔ kpambaliba. Ti di nyɛli maa yaa nyɛ. Yɛ din niŋ ka naa ŋɔ maa deei ʒii naa ŋɔ o ni ʒini naa ŋɔ din kpalim nyɛla ti deei ti viligi viligi sangaya din biɛni. To ti mi ti zaa mi ni deei o paana ŋɔ maa di ʒimi ni di tooi paɣa. Ka lahi nyɛli. Ka lahi nyɛli. To ban mi tiri paɣa ŋɔ maa tuun shɛŋa ban tiri paɣa ŋɔ maa bɛni bee pala ti zaa mi li o mi ni paani ŋɔ maa bi so kuli bi deei bi na bi garigi to maa nyɛya to kin bi garigi ŋɔ maa ka ti gba zaŋ shɛli di di yɛla yi ti kana ka bi ko kariya yɛlimaŋli ka a yɛli di mi ni ku ʒiya ŋɔ maa ti zaa ku mi ni na so ŋun kani ŋɔ maa mahami yɛli nim daa deei ku tooi paɣa di zuɣu ŋun bɔŋɔ ŋun ni ku paani ŋɔ ti zaa yuunila garima yɛli nim nini ka yi yɛn fɔŋɔ maa yi tammi waya ba gushee sɔŋ maa sɔŋ tiŋa chaŋ n labi ti ya gariba yɛli nim daa ti din bala maa pumpɔŋɔ mahmuri yɛli dondoli maa dini ka di paai n ba bɔbi tu to ŋɔ ŋɔ gabbu maa ka mali gabira tabi ka bi na bi baŋ di soli maa chɛ ka ti yɛli yɛltɔɣa maa dii ka baŋ paɣa ŋɔ ni yɛn yi shɛli na hali bɛ bi garigira ka ti niŋ dee chaŋ ti gbaai saawara ni bara. Ŋɔ yɛn ba Gushee naa sɔŋ maa suhu tiŋa gariba yɛlinima bɛ daa gbaala n-kpahim gbaŋ n-zaŋ ti n zo maa daa ti dee o yuli daa booni wula Dawuni bia n-daa nyɛ kpahim gbaŋ ŋɔ ka bɛ daa zaŋ o zaŋ ti ma pumpɔŋɔ Mahmud yili ka di kuni ŋɔ a gba yaa To ka ŋɔ yaa bɛ mi din bɔŋɔ maa zaa ka din ka bi lahi bɛ. A Dagbaŋ mi ya ni baɣa yuli ka ya ŋɔ maani ŋɔ mali ya ti din teeri ba domin Baa yuli ni kuli be daa ni maa, bakɔhi gba yuli beni mi. Di yi ti niŋ bɛn galim ti ni kpamba ŋɔ. Di zuɣu di Gushee naa, di Gariba yilinim daa ti tuuli maa. To dimbɔŋɔ maa, Mahmur yilinim gba mi ka dundoli maa ka di pahi. To a yi kuli bɔhimli, bɔhimli. Bɛn yɛl a ni yɛli shɛm maa. Di mi ni yɛl a ni yɛli shɛm maa, di tuya ka paɣ ŋɔ maa, ka ti di baŋla di ni neesim pɔi, domi naa ŋɔ ŋuna ma o kpɛbu dali la ka o mini ka ŋuni yɛn paana ka o mini paɣ maa naan kpi. Ihi naɣila paɣ ŋɔ ti yila polo na, to naa ŋɔ mi ti bi chihiri bira ka o yɛli ti ni be shɛli di sa niriba ŋɔ bee dali o ni kpɛna bee ka laa. Lala bi ti. Ŋun shili ni ku bi dahin shɛli n-nyɛ li. To di zuɣu din nyɛ laa maa, ti ku yiri Yisa zani n-niŋ ba saawara. Di so ni ti libigi ti. Di je. N ŋɔ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, lala ka bɛ gba daa ʒiya puri bɛ suhu ni, ti ni tiri bee ban bala n-ti din chɛ ka di fo maa. Ti ni mi mi ni Gariba yilinim daa ti din bala maa, dimbɔŋɔ Mahmur yilinim mi yɛn ti. Din bala mi mini gba di gabina, din paai n-di yɛn ti. Naawuni ni mali li ti. Ami, ami, ami. Amaa di zaa yoli yi ku paai yaŋa shee n na vihi nya ŋun kpi ŋɔ maa ba ni daa lee ti. Zilisigu na be maa so. La. A, a ni ti lan yɛli ma. La. A ni ti lan yɛli ma. Tɔ. Din ŋɔ a ni paai yaŋ. Tɔ, di pata. Wai, awuya. N di yɛn zaa la soli a mi shii ŋɔ. Tɔ, tɔ Naawuni mali napɔŋ, Naawuni mali napɔŋ. Oya, n ba gushi na, o yɛtɔɣa maa niŋ ma lahiʒiba. Daadama ŋɔ n-ku bala ka nyɛ suhu puli lan vandi li. Ai! Ka wula kpɛbu ka a kpɛma lala? Alaafee? N biɛhi samda maa mi ni ti ya ŋɔ dundoya ayi n nyɛli gariba yili ni m ba nima na so ŋun mi daa di maa gariba yili nima daa ti o paɣa o mi ni kpi ka na so di ŋɔ maa bɛ lihirila m ba ninni. Ka m ba gba zaa mi lihiri n ninni. Woi Bintu, a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila kpani ka bɛ zaŋ kuhi n suhi. Lihimi m mina ni doli so shɛli kana, ka sochira chanina nti zani ba. Ka n kpe mɔɣu ni. Wula ka n yɛn yɛli n zɔnima? N ku tooi lan go ya ŋɔ. M mi di bia bi zaɣisiri o ba noli, amaa ŋɔ maa di tuya ni a zaɣisi li. N ku tooi zaɣisi m ba noli. Bɛ din bi mali lɔɣibu ka a lɔɣira, ya din ka lɔɣibu ŋuna. Di ka lɔɣibu. A tuhirila soli. Naawuni mi bi dihi ti vi. Ayi. Dɔɣi kpɛma dɔmi ni zɔn gili yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. To. Dagbamba n yɛli ni bia zaa bɛrigi ni yili. N gala nyɛla yili yi dan shee ka di bɔri ba. Maa nyɛ. Ti ni gbubi yɛtɔɣ shɛli wolisi ŋɔ. To. Garibaya nima ka ban ku chɛ ka zaŋ ba. Bana. Ka bɛ chɛ ka zaŋ ba ka ti ni ka di paara. Ti dindoli ŋɔ ka di paara. Nyɛ min nyɛ ti tooni. Bali. Bia pala. Lala n nyɛli. Ti mi yɛri maa yaa bintu zu ka ti ku lihiri ka yɛri maa. Ka ti a di yɛn tɔɣi so yɛtɔɣa ni kana hali ni zuŋɔ maa di tu ni o ma mini di o biɛli yili maa na ka o gba di biɛni. Dagbamba yɛli ni baa huhu ka a niŋ mi niŋ bee pala domi tiri shɛli ti yɛn ti o maa ti yi bi tili wai ti dundɔŋ ŋɔ ti dila vi maa. A ti yaannim gba ku chɛ. Ti dila vi maa. Paɣa maa ka ti yɛn zaŋ ti naa maa bee pala ka o mini naa maa yaɣi paai dundɔŋ maa ni. Ka ti gba zuya ti kpe dundɔŋ maa ni. Di bi tu ni naa maa kuli ka ti naan zaŋ paɣa maa ti. Maa nyɛya di bi tirimi kanna. Ti bi wen ti bia ŋɔ a yɛi a kai. Ya bia ŋɔ kai. Eh? Biba. Yɛtɔɣa maa. Biɛni biɛni. Pumpɔŋɔ di pa nyɛla dooshi. Biɛni biɛni. Di zuɣu yaa. Bolimi Bintu ka o yina. Ka di ti gbulig o tibili. Di damma. Dimbɔŋɔ ka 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 yɛtɔɣa shɛli din lan mali ŋmɛsim gindi n-nyɛ li. Tiri dee o ni boli ma maa m bi tɛhi ni lala boligu m-bala maa n naan ku lahi chɛ ka o dee. Ka daa Bintu karindɔŋ. O kani. O kani. O kani o chaŋla Shɛli maa wum ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Yaa wumiya, to a mini Bintu yini yɛn chari ti dundɔŋ ŋɔ ti tuuli. Zaŋmi saɣigu ti a tuzɔpaɣa. Dɔɣi kpɛm ni yɛn zaŋ o ti luɣ shɛli ŋɔ maa, ti yi di vi, a mini Bintu dihi ti. Ti mi ti tooni, yini n-ti ti tooni. Dɔɣi kpɛma bee pa lala bala? Bɛ ni daŋ yɛri ka a daŋ a daŋ a daŋ ku mi maa noli ʒiɛ shɛm ŋɔ maa, ti shiri ku ʒiɛ ŋɔ di vi bɛ ku tunya sambani ni. A ka yɛli wa a valila binkarisina luŋ. Nyɛ zaɣ kurili ŋɔ ka bɛ ti maa. A kpahirila a maŋ di shee. Ka a niŋ lala ka a valila binkarisina luŋ maa ni ni wula? Tɔri ŋuni a din ku yɛn niŋ shɛm din gula wei kana. Maa ni o chaŋla di yɔɣu ni bɔ. O di yɛn niŋ gba ni o yi yɔɣu maa ni o ni chaŋ o ma piri sani ka kana. Di ti n guhi o. Dɔɣi kpɛma. Ai de. Dɔɣi kpɛma a nyɛ biɛhigu maa yaa. A nyɛ biɛhigu ŋɔ. Nyɛ n tiri ka di naan pahiri ma. A yi bɛni n ka shɛli ni. Bee pa lala. A yi bɛni n ka shɛli ni. To zuɣu ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli zuɣu maa Dagbaŋ yɛn ni bi timla ŋun tooi wumda. A gba ya ŋun gbaara ka tooi chana bee pa lala m-bala. A nyɛ a ni mali yɛltɔɣa shɛli wa Naawuni gaafara. To. Ʒi ŋuna ti yaɣili dibu. To ŋumiya. Ti yaɣili dibu ti dundɔŋ. Ŋumiya. Yisimya din beni m-bala. Paama paama. O Juna. Lemani pa nɔri ka.